Bonjour, on va vous présenter aujourd'hui donc l'Astuce 20.2 version XL. C'est un bateau qui a été présenté l'année dernière avec une cabine un peu plus grande. Donc on va commencer par faire le petit tour extérieur et puis après on ira voir l'intérieur du bateau et son cockpit, quoi. Alors le principe de toute la gamme Astuce, c'est d'avoir des flotteurs télescopiques qui permettent de replier le bateau aussi bien à terre que sur l'eau pour rentrer dans un catway, et à terre en fait pour être au gabarit routier et donc se déplacer facilement, quoi. Donc je vais vous montrer rapidement comment on peut faire ça. Donc on va détendre ici. On va détendre le transfilage arrière, ce qui va nous permettre de retirer les goupilles sur les tubes ici. Hop. On détend, on retire la goupille qui est à l'avant. Et ce qui va nous permettre en fait de faire coulisser le flotteur le long de la coque centrale. Voilà. Et là le bateau est au gabarit routier 2,40 m et donc facile à transporter. C'est un bateau qui fait 400 kg. Sa stabilité sur l'eau en fait c'est sa largeur, parce que quand il est déplié il fait 4,25 m. On va aller voir un petit peu devant. Le coffre ici va nous servir de bail à mouillage, ce qui permet de stocker donc l'ancre, les pare-battages. Ça permet de reculer un peu les poids, et comme on a une trave très fine, ça évite d'enfoncer un peu le bateau, donc avec l'ancre sur l'avant. Ça permet aussi de pouvoir manœuvrer et d'utiliser l'ancre à partir de la plateforme du trampoline. Si la mer bouge un peu, ça évite d'être complètement devant. Au niveau équipement, sinon en standard, sur les Foc, en fait, Foc et Gennaker sont sur emmagasineur en fait, pour la facilité de manœuvre. Hop, je vais retendre ça. Dessous, vous pouvez voir, je sais pas si on peut, ouais, excuse-moi, ouais. Dessous, on peut voir la dérive, qui est une dérive pivotante, qui permet en fait le beachage en toute sécurité. Si jamais il y a un souci, elle rentre dans la coque centrale. C'est la même chose au niveau du safran, donc c'est très sécurisant pour le rase-caillou. On va monter à bord. Donc là ici on a une place de barreur qui est sécurisée donc par un balcon en option. Ça c'est pour la version randonnée. Les versions sport ne sont pas forcément équipées pour le poids, Et donc dans cette version là on a proposé ça, ce qui permet de bien sécuriser la plage arrière. Alors le barreur est un peu séparé du reste de l'équipage à cause du passage de tube, mais en même temps ça lui fait une zone un petit peu réservée où personne ne marche sur ses écoutes, donc en final c'est assez agréable. Vous avez le palan de grand voile donc, qui est à proximité, les écoutes de Gennaker aussi, donc on peut tout piloter d'ici. Ensuite, alors ici pour l'équipage, ce qui plaît beaucoup dans nos coques centrales en fait, c'est ces petits dossiers qui permettent de bien se caler comme dans un petit monocoque en fait. On est à l'abri aussi de l'eau en fait, on n'est pas en contact direct avec les trampolines. Et donc on retrouve le confort d'un petit monocoque avec la stabilité par contre d'un multicoque, puisque je vous disais tout à l'heure déplié, en fait on a une plateforme de 4,25 m, donc c'est vraiment agréable pour les enfants, c'est assez ludique. Et puis c'est plaisant parce qu'il y a de l'espace, malgré un bateau qui fait que 6 mètres. Donc là on va rentrer dans la cabine de la version XL. Il y a une grosse amélioration donc, depuis l'année dernière. Cette cabine là en fait a un capot en fait articulé, donc qui nous permet de circuler facilement, on rentre, on sort sans problème. La première version 20.2 était plutôt orientée des boats et avait juste un trou d'homme. Maintenant au choix en fait, donc la circulation était plus difficile. Maintenant vous pouvez choisir au choix petite ou grande cabine en fonction de votre programme de navigation, plus orienté des boats ou alors plus orienté petite croisière. À l'intérieur du bateau, donc cette version XL a été voulue plus pour la randonnée. On a essayé de chercher des petits volumes de rangement. Donc déjà tout le long ici on a des petits équipets. Vous avez la possibilité d'avoir un petit bloc cuisine là qui est amovible au choix, pareil, en fonction de ce qu'on veut faire en fait. Mais on peut installer un petit réchaud dessus. Ici la pointe avant peut être fermée pour faire une petite couchette double. Et on garde donc l'avantage dans la version XL, c'est qu'on garde ce volume là pour être assis dans la cabine, ce qui n'était pas le cas dans la première version qu'on appelle 20.2 standard. Et donc sous ces assises, on en a profité pour rajouter aussi des volumes de rangement
qui vont permettre de stocker un peu de matériel sous les assises ici et sous le cockpit aussi, puisque la dérive a été décalée. On récupère du volume pour loger quelques caisses pour la randonnée nautique sur quelques jours, la mini croisière. Donc le chantier propose une gamme en fait de 18 pieds à 24 pieds maintenant, la nouveauté qu'on va visiter tout à l'heure. Maintenant on est basé donc dans le Morbihan, près d'Auray. Vous êtes invité en fait à venir nous rencontrer lors de journées portes ouvertes ou directement au chantier pour découvrir la gamme complète Astuce Boat. À bientôt.